الحمد لله رب العالمين. أشهد أن لا إله إلا الله الملك المبين. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله المبعوث بالبركة والإنعام. والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أوصيكم عباد الله وإياي أولا بتقوى الله، اتقوه وأطيعوه. إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون. أما بعد. Дала беркате долда вӀашагӀкхетар, ер рузбан ди Дала беркате долда, маллилга Дала хилда. Веза хинна волча Дала йоах сий долча Къуръан чу: بسم الله الرحمن الرحيم. من يهد الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. Веза хинна волча Дала йоах сий долча Къуръан чу: цу Дала нийсвар нийсвеннав шоана, цу Дала тувлаваьр из нийсве цхьа да вац шоана. Веза хинна волча Дала, цу Веза хинна волча Дала нийсдаьчарех долда вай. Вай Ӏакъидат Веза хинна волча Дала нийсдолда, вай Ӏибадат Веза хинна волча Дала нийсдолда. ДӀадахача кӀира ер пӀаьраска бийса йоацаш, цу хьалхарча пӀаьраска бийсанна вай мехка цхьа диспут хиннай. Диспут чудийша саг Ӏохайна диспут даьй цар, тӀаккха цар цу бийцар да аьнна аьлча, АллахӀ воацаш, моллагӀа пайхамар вале пайхамарга, е овлия вале овлияга, е малик вале маликага кхайкар, орц дехар, из ширк да, ширк дац аьнна, дийца йолаш йола тема, вопрос из я. Вайна ха дезар фуд аьнна аьлча, нагахьа санна моллагӀа вола саг, нагахьа санна из пайхамарга из кхайке нагахьа санна, е маликага из кхайке, е овлияга из кхайке, из ше дӀакхайкаш вола вар дий, из дӀакхайкаш вар, из ший низаца, Даьлера пурам доацаш, ший низаца орцагӀа вала низ кхоачаш вар цун тӀера нигат хуле, е цунгахьа нагахьа санна Даьла куца е куц да аьнна нагахьа санна цун тӀера нигат хуле нагахьа санна, из ширк да. Хьажал, ширк дац яхаш саг вац. Но шоллагӀа оагӀув я цига, шоллагӀа оагӀув малагӀа я аьнна аьлча, нагахьа санна, хьажал, уж пайхамараш, уж маликаш, уж овлияш, цу Веза хинна волча Даьла гарга дарж лакха цар хилар бахьан долаш. Цар дарж лакха хилар бахьан долаш. ТӀаккха Даьлера пурамца царга дӀакхайкача, Даьлера пурамца царга орц доагӀаргда аьнна нигат долаш нагахьа санна, иштта орц дехар Ӏаламнаха цу хьакъехьа башха. Цхьабола Ӏаламнаха из суннат да аьнна аьннараш ба. Цхьаболчар джаиз, мегаргда аьнна, джаиз, мегаргда аьнна аьннараш дукхагӀбараш ба. Цхьаболчар хьарам да аьнна. Но ширк да аьнна аьннараш, ширк да аьнна аьннараш, цу истолга диспут йолаш хинна ваьгӀар, именно уж мо цар мукъагӀа бараш мара бац, ширк да аьнна, из эггара ийша болаш бола никъ ба из. Эггара ийша болаш бола никъ из ба. Хьажал, вай цхьан сагага, вай цхьан сагага Даьлага ма кхайка яхац вайна. Вай цхьан сагага е овлия, е пайхамар, е малик кхайка яхац вайна. Из яхац вайна. Но из никъ лаьца, хӀана аьлча Элчанга хьадисаш дар йолаш я. Элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам, цу хьакъехьа хьадисаш хьадаккхар бахьан долаш, из никъ лаьца, из никъ лелабеш болаш болча наха, цу наха ширк тӀа ма дех, царна керастал тӀа ма дех, бакъ хӀама яхац вайна. Хьажал, нагахьа санна из вай ширк да аьнна оале, хьал цу метташка вагӀа дийша саго ма алале, из ширк да вай аьлча нагахьа санна, тӀаккха ма вай Элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам, вайна ширк хьалдаьккха ма хуларе. Даьла Элчан асхьабаш цул тӀехьагӀа ширк леладаь ма хуларе тӀаккха. Элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам, ширк тӀа кхайкадаь дац вайна. Хьажал, цох сахьихь долаш, достоверно долаш къамаьлаш хьадаьккхад Элчано. Элчан хьадисаш хьадаьккхад вайна. Ер хьадис кхыметтел, цар кхыметтел сахьихь долаш, достоверно долаш принимать деш хьадис да ер. Цар кхыметтел ер достоверно да йоах. Укхун бакъдар аьлча, укхун комаьрша тӀадувха гӀертаргба, шоай мохал, укхун кулгал вӀаштӀехьадалац укхун хьадиса. ХӀана аьлча хьадис достоверно хилар бахьан долаш. Ер хьадис малагӀа да аьлча, вай Элча волча, Ӏалайхи ссалату вассалам, цхьа бӀаргаш дайна саг венав. Элчанга, Ӏалайхи ссалату вассалам: «Я РасулаллахӀ, бӀарг са дӀадаьннад са, дуӀа де сона», аьнна аьнначул тӀехьагӀа, хьажал, вай Элча волча, Ӏалайхи ссалату вассалам, цхьа цамогаш вола саг веначул тӀехьагӀа, Даьла Элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам, дуӀа даь, даьра дукха моттигаш я. Даьла Элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам, туг хьакха-хьакха, ший дагара туг хьакха-хьакха, даьра дукха моттигаш я. Ну, укх хьадисагахьа Даьла Элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам, ший дуӀа даь дац. Даьла Элчано, Ӏалайхи ссалату, е туг хьакха дац. Е никъ мегаргда хилар белгалбоаккхаш, е никъ уммата мегаш хилар белгалдергдолаш, Элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам, фу аьннад цунга? Элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам, дӀа а вахе, ламаз эцача метташка. Ламаз эце, из ламаз эцар хоза да, хоза ламаз эце, Цул тӀехьагӀа ер дуӀа дергда Ӏа аьнна, Элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам, ер дуӀа хьалдаьккхад цунга. Ер дуӀа малагӀа дар да? Элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам, аргда аьннад цунга: اللهم إني أسألك وأتوجه إليك بنبيك محمد صلى الله عليه وسلم نبي الرحمة. Я Раббана, Веза Даьла, аз хьогара дех, со хьона тӀавоагӀа Мухьаммад яха пайхамарца, къахетама пайхамар хинна вола. Цул тӀехьагӀа Даьла Элчано аьннад, хьажал, цу сага кӀаьнк аргда аьнна: يا محمد، يا محمد, Мухьаммада кхайкарг ва хьо, аьнна, аьннад Элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам, цу сагага. إني توجهت بك إلى ربي في قضاء حاجتي لتقضى لي. Хьажал, ва Мухьаммад, хьоца Далла тӀаводаш ва со, ер хьашт сона кхоачаш хургдолаш аьнна, ер дуӀа хьийхад Элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам, шийна тӀавена волча ший сахьабашка. ТӀаккха Даьла Элчано фу аьннад цига? Я Мухьаммад, аьнна, Мухьаммада кхайкарг ва хьо аьнна, Даьла Элчан гарга хиннавац из саг цу хана. Ер болх, ер практика Даьла Элча дийна волча хана, Даьла Элча дӀаваьннача тӀаккха меттел Элчан асхьабаша дийна лаьрхӀа. ШоллагӀа дола хьадис, из хьадис, из хьадис дарий, из сахьихь дола хьадис да из. لا غبار عليه, то есть цхьаккха тайпара мискъал зарраташ шеко йоацаш достоверный хьадис да из. ШоллагӀа дола хьадис, ер хьадис цар шоай признавать деш хьадис да из. Цу хьадисагахьа Даьла Элчано йоах, Ӏалайхи ссалату вассалам: إن لله ملائكة في الأرض سوى الحفظة يكتبون ما يسقط من ورق الشجر، فإذا أصابت أحدكم عرجة في أرض فلاة فليناد. Элчано йоах, Ӏалайхи ссалату вассалам, цу Веза хинна волча Дала малейкаш да шоана, аьтта оагӀув, аьрда оагӀув дӀаяздаь малейкаш доацаш, дукха малейкаш да шоана лаьтта чу, лаьтта, цу Веза хинна волча Дала Ӏодийша дола гӀадий из гӀа меттара дӀаяздеш. Цул тӀехьагӀа йоах Элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам, дӀа аренашка, саг воацача метташка нагахьа санна шо нийсденна, шун ког оагӀорабоале, цу хана кхы меттала кхайкал, йоах Элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам: يا عباد الله أعينوني, ва Даьла лай, гӀо де сона, ва Даьла лай, орцагӀ дувла сона, кхайкал, аьннад вай Элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам, сахьихь, хьасан даржа долча хьадисагахьа. ТӀаккха хьал цар хьаболчар йоах, укхаза дайнараш малейкаш дар йоах. Малейкаш хила тарлу. Ну, укх хьадиса лафз мишта хьаденад: يا عباد الله, ва Даьла лай, кхайка, аьннад Элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам. Даьла лай аьнна аьлча, цигача пайхамараш чубоагӀа, цигача овлияаш чубоагӀа, цигача малейкаш чудоагӀа. ТӀаккха ер хьадис достоверный хьадис да ер. Цул совгӀа, хьажал, цул совгӀа, Даьла Элча дӀакхалхача Абу Бакр Сиддикъа заман чу, Абу Бакр Сиддикъ халифа заман чу حروب الردة, муртад бийза болаш бола нах бий, дина юхабаьнна болаш бола нах цар тӀемаш хиннад. Эггара боккха болаш бола тӀем Ямамати Мусайлиматул Каззабаца хиннаб. Цу Мусайлиматул Каззабаца хинна болча тӀемагахьа доккха эскар хиннад цу дӀалаха. Цу эскара юкъе Даьла Элчан, Ӏалайхи ссалату вассалам, гаргара болаш бола, Элчан веза бола асхьабаш хиннаб, цу эскара хьалхаваьнна Халид ибн аль-Валид хиннав. Хьажал, цу эскара хьалхаваьнна Халид ибн аль-Валид волаш, цу эскарагахьа цу заман чу цар яхар фуд: «Я Мухьаммада, ва Мухьаммад», яхаш кхайкаш, уж тӀом баьб цар. Нагахьа санна, «Ва Мухьаммад», аьнна аьлча нагахьа санна, цо ширк хуле нагахьа санна, Халид ибн аль-Валида. Цу заман чу цу эскара юкъе мел хинна болаш бола Даьла Элчан асхьабаш ширк даьд цар. Элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам, ший асхьабаш ширк хьийхад. Цул совгӀа Ӏумар, Ӏумар халифа заман чухь юкъе эттад. ХӀара ер хьадис цар даӀиф да йоах. Но укх хьадиса риваяташ баш-башха даьхкад. Цхьадола наькъаш дий, даӀиф долаш да, но ер хьадис сахьихь долаш наькъаш даьхкад. Укх цу хьадисагахьа Ӏумар ибн аль-ХаттӀаба заман чу юкъе эттад. Юкъе этта, геттара чӀоагӀа нахага, нах хьалчуэттача хана, Даьла Элчан сахьаби вола саг, Даьла Элчан каша тӀа вена: «Я Расулаллахь», аьннад цо. Цхьадола риваятагахьа: «Ва Мухьаммада, استسق لأمتك فإنهم قد هلكوا». Хьа уммата догӀа де, хьа уммата догӀа де, аьнна, пайхамара кхайкав из. Цул тӀехьагӀа цу бийсанна Даьла Элча гӀанахьа бӀаргавайнав цунна. Даьла Элча гӀанахьа бӀаргавайнача Элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам, Ӏумар халифа зама я из, Ӏумарга волча дӀаваха вахе, цу Ӏумарга фийла хилар ала аьннад Элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам. ШоллагӀча дийнахьа Ӏумар волча дӀаваха ваха, цо из моттиг дӀайийцача тӀехьагӀа, Ӏумара ший фийла ца хилар геттара чӀоагӀа дехкеваьнна моттиг яр. Нагахьа санна цу сахьабечо керастал даьд. Хьажал, тхьовра вай дийца дола хьадис дарий, из Ямамате гӀазоте даха бахача хана Халид ибн аль-Валид юкъе волаш, «Ва Мухьаммада», цар яхар уже хай, «Ва Мухьаммада». Из цхьаболчар лозунг из яхар. Но из лозунгаш дӀалаьрхӀача меттала из нида: «Ва Мухьаммад, Мухьаммад пайхамар кхайкар долаш дицдиг долаш да». Даже вай из лозунг дӀалаьрхӀача, да, Карбала яхача метташка, цу Карбала яхача метташка турпал ала воӀ Хьусен, цу Хьусена корта баьккхаб. Цу Хьусена корта баьккхача хана, цу Хьусена йиша хиннай Зайнаб, турпал ала йоӀ я из. Из ийрча дола сурт, ший вешийна тӀа баьккха болаш бола корта, уж из къеза из вийна хилар, из ийрча дола сурт бӀаргадайнача тӀа фу аьннад Зайнабо? Цу Зайнабо: «Ва Мухьаммада, я Мухьаммад», яхаш, Даьла Элчанга кхайкай из. Нагахь санна из вай ширк даь ма вале, нагахь санна цу Зайнабо ширк даьд ма. Уж хӀамаш кхетадеш хила деза вай. ТӀаккха хьажал, ер кхайка Даьлагара пурамца, Даьлагара пурамца из истигӀаса, из орц тӀа мегаргдий аьнна аьнначул тӀехьагӀа из хаттар Мисре болча Ӏаламнаха дихьад из. Мисре болча Ӏаламнахага цу Даьлагара пурамца из орц тӀа мегаргдий, пайхамар вале пайхамар, малейк дале малейк, е овлия вале овлия, нагахь санна орц вала мегаргвий, далуш дий из аьнначул тӀехьагӀа цар жоп деннад. Цар йоах: «إن الاستغاثة والاستمداد من الأنبياء والأولياء والصالحين هي مما قال العلماء بجوازه سلفا وخلفا». Хьал цар йоах, из хаттар денначул тӀехьагӀа, иштта пайхамарашкара, овлияшкара, солихӀин, малейкашкара, иштта царгара орц деха, салафашкара, халафашкара Ӏаламнаха мегаргда аьнна долаш оагӀув я хьона из йоах. Хьал Мисре Ӏаламнах вайша. Мегаргда аьнна оагӀув я хьона из йоах. А салафаш малаш? Салафаш ба хьалхара кхаь бӀаь шера чу хинна болаш ба уж, Даьла Элчан асхьабаш, табиӀинаш, атбаӀу табиӀин. Халафаш царна тӀехьа баьхкараш ба. Цар мегаргда аьнна оагӀув я хьона из йоах Мисре Ӏаламнаха. Цул тӀехьагӀа йоах цар йоах: «وأن القول بأن ذلك شرك هو أعظم بدعة ظهرت في الأمة الإسلامية في الأعصار المتأخرة». Но амма бакъда йоах цар, из ширк да яхаш оагӀув я, из ширк да яхаш оагӀув тӀехьарча заман чухь, тӀехьарча заман чухь гучадаьнна долаш дола эггара доккхагӀа бидӀат да из йоах цар. «وهي من جنس بدع الخوارج». Хаварижаш бий, цу хаварижий бидӀатах цар дакъа да из йоах. Мишта да из бидӀат аьнначул тӀехьагӀа, из бидӀат юкъедаьнначул тӀехьагӀа, наха юкъе доккха фитнат даржаю. Из бидӀат юкъедаьккхачул тӀехьагӀа, наха юкъе фитнат доаржадаь хьайолаш йолча никъ я йоах Мисре Ӏаламнаха. ТӀаккха хаварижаш малаш? Хьажал, укхаза Мисре Ӏаламнаха бийца бола хаварижаш лоархӀ цу Даьла Элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам, фу аьннад. Элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам: «هم كلاب النار». ЖожагӀате жӀале да шоана, аьннад Элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам. «هم شر الخلق والخليقة». Халкъа юкъе эггара бӀеха бараш, эггара воагӀа бараш ба шоана, аьннад Элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам. «يمرقون من الدين كما يمرق السهم من الرمية». Дина чура дӀабуза бола стрела бий, стрела санна дӀаарабаьнна дӀагӀоргбараш ба уж, аьннад Элчано, кхы юхавоагӀаргбац уж, аьнна. Иштта бе халкъ, аьннад Элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам, белгалбаьхараш ба уж. Фу аьннад? Хьал цар дакъа да из, аьннад Мисре Ӏаламнаха, из ширк юкъедаккхар. ТӀаккха ширк да яхаш вола саг вий, хӀанз цига ваьгӀа Ӏалам саг а, уж мо кхыбола Ӏаламнах а, из ширк да яхараш, уж геттара чӀоагӀа лорабала безар шин хӀамах. Шин хӀамах лорабала безар уж. МалагӀа да аьлча, эггара хьалхардар Даьла Элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам. Даьла Элчано нагахь санна молла волаш вола саг ва, ший бусалба вешийх, цо нагахь санна кераста ваьнна вале нагахь санна, из кераста ца хуле, из керастал шийна тӀадоагӀа да, аьннад Элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам. Цох имам Бухаре, Муслима цхьа хьадис да, Элчано йоах, Ӏалайхи ссалату вассалам: «أيما امرئ قال لأخيه يا كافر فقد باء بها أحدهما إن كان كما قال وإلا رجعت عليه». Элчано йоах, Ӏалайхи ссалату вассалам: молла волаш вола саг ва, ший бусалба вешийга нагахь санна цо кераста ва оале нагахь санна, из вале нагахь санна хургвий из, из кераста веце нагахь санна, из керастал шийна тӀадоагӀа да, аьннад Элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам. ТӀаккха цо из керастал цхьан сага меттала йоккхача тоаба тӀа дилла цо, из бахьанаш уйла е еза цо. ШоллагӀдар малагӀа да аьлча тӀехьагӀа, хьажал, шоллагӀдар, ер геттара чӀоагӀа кхетаме да, кхетаме дар фуд аьлча тӀехьагӀа, Элчано тхьовра бийца бола хаварижаш бий, хаварижаш, كلاب النار, жожагӀате жӀалеш да уж, эггара бӀеха бараш уж ба аьнна Элчано бийца бола хаварижий дакъа да кераста нахагахь, мушрикинашка десса дола аяташ бусалба наха хьакховргда. Хьажал, кераста наха десса дола аяташ, мушрикинашка десса дола аяташ, из бусалба наха тӀакховлар, бусалба наха хьакховлар, из хаварижий дакъа да, хаварижий дакъа да из. ХӀана аьлча, из хьан йоах из? Ибн Ӏумар. Ибн Ӏумар Даьла Элчан сахьаби ва. Вай массараш волча Ибн Ӏумар. Ер имам Бухарес дийца хьадисагахьа Ибн Ӏумара йоах: уж хаварижаш бий, Уж нах бувцача метташка: «إنهم انطلقوا إلى آيات نزلت في الكفار فجعلوها على المؤمنين». ХӀаьта хаварижаш кераста нахага десса дола аяташ бусалба нахага хьакхувлаш хургба уж. Бусалба нахага хьакхувлаш хургба уж, йоах Ибн Ӏумарас. ХӀаьта цу истола тӀа шийга цкъа, шозза, кхозза, барайтта цкъа метталегӀа, а хьа мел кхувлаш дола Къуръан аяташ кераста нахага десса аяташ да хьона, мушрикинашка десса аяташ да хьона яхаш, уж аяташ хьакхийллац цунна. Цо хьа мел кхийла дола аяташ, уж кераста наха, мушрикинашка десса дола аяташ да, а иштта аяташ хьакхувлар хаварижий дакъа да аьннад Ибн Ӏумарас. ТӀаккха цига доаладаь дола хьадис дарий, Ӏадий ибн Хьатима доаладаь хьадис, из хьадис даӀиф хьадис да йоах. ХӀана аьлча даӀиф хьадис цу метташка е хьадоаладе пайда дац йоах, хьадоаладе йиш йолаш дац йоах. ТӀаккха хьажал, нагахьа санна из Къуръан аят, из Къуръан аят нагахьа санна харц из хьадоаладой, цо хьадоаладу фитнат мел доккха да аьлча, цо масал доаладергда вай йоах. Турпал аьнна халифо заман чухь. Хьал, Турпал аьнна халифо заман чухь геттара чӀоагӀа боккха тӀом эттаб Турпал Ӏалаи МуӀавията юкъе. Элчан асхьабаш ба уж. Хьал, из санна подробносташка ювцаргьяц хьона. Боккха тӀом эттаб, укхазара доккха эскар хиннад бусалба наха. Укхазара доккха эскар хиннад бусалба наха. Из тӀом баь дуккха бусалба нах цӀи дахад. Цул тӀехьагӀа из тӀом дӀагучабе, хьал из тӀом соцабе, маслахьат хургдолаш белгалваьккхав ши хьаким. Хьаким яхар из хьукам де, из тӀом маслахьат де аьнна ши хьаким белгалваьккхав. Цаӏ Турпал Ӏала оагӀонга белгалваьккхав Абу Муса ал-АшӀари, вожвар МуӀавията оагӀонга белгалваьккхав Ӏамр ибн Ӏас. Цар барт баьб, хьажал, укх шин саго оттадаь дола хьукам де, из Ӏодужаргда, цу хьукма тӀа берригаш товцаргба аьнна, барт баьб царна. Из барт баь, из барт царцачул тӀехьагӀа, из барт дӀанийсбенначул тӀехьагӀа, хьажал, цу бусалба наха юкъе цхьа тоаба хьаараяьннай. Цу бусалба наха юкъе тоаба хьаараяьнна, Турпал Ӏала, Ӏали бин Аби ТӀалиба из тоаба тӀаеннай, хьал цар Къуръан аят доаладаьд. Дала йоах Къуръан чу: «إن الحكم إلا لله». Хьукам АллахӀа мара дац, йоах Веза хинна волча Дала ший сийдолча Къуръан чу. ТӀаккха цар аьннад Турпал Ӏалага: хьажал, Дала Къуръан чу хьукам АллахӀа мара дац, Ӏа из хьукам шин сагага далар фу даьд? Ӏа шин сагага далар бахьан долаш أشركت, ширк даьд Ӏа, كفرت, кераста хиннав хьо аьнна, эггара хьалха Турпал Ӏала керастал тӀакхийлараш уж ба цу заман чухь. ТӀаккха Турпал Ӏала, хӀаьта оаш хьаделла Къуръан аят дий, из Къуръан аят харца доаладаьд оаш, харца кхетадаьд оаш. Из كلمة حق أريد بها الباطل, аьннад Турпал Ӏала. Белла Къуръан аят да из, нийса да из, Къуръан аят да из, бакъдолаш дош да из, но цунца ловш дар, хӀаьта оаш хьадоаладар цунца ловш дар дийха хӀама да аьннад цунга. Фитнат ловш да шоана, аьннад Турпал Ӏала. Хьажал, из Къуръан аят цу заман чухь харца кхетадаь, доаладе йиш йоацача метташка из хьадоаладар бахьан долаш, бусалба наха юкъе Ӏоахам болаш дола цӀий дий, цу заман чухь хьадоаладенна, хӀанз вай заман кхаьчача Ӏоухаш да, къематдийнахьа Ӏоухаргдолаш да. Хьал къематдийнахьа Ӏоухаргдолаш да, фу бахьан долаш? Къуръан аят харца кхетадаь, из доаладе йиш йоацача метташка из хьадоаладар бахьан долаш да. ТӀаккха хьажал, из пӀаьраска бийсан хилар из. ШоллагӀа пӀаьраска ди да. ТӀаккха интернета чу долаш да, цхьа имам ва, ГӀаьркий кхелаца дийша саг ва. Цу дийша саго йоах. Цу дийша саго йоах, именно диспут ювцаш ва. Цу диспутагахьа Къуръан аятаца хьакхийла дола далилаш, Ӏаламнаха мненица юхаде, дулх де гӀерташ бар уж. Хьажал, Къуръан аятаца хьакхийла дола далилаш, Ӏаламнаха мненица дулх де гӀерташ бар уж, хьажал, из мо, тӀаккха иштта харца преподносить ду из наха. Ва дацар, Къуръан аят ший доаладе дезача метташка хьадоаладе деза. Хьажал, нагахьа санна ламазага десса дола Къуръан аят укхаза къаракъ волча сага хьадоаладе йиш яц. Къаракъ волча сага десса Къуръан аят укх ламазага доаладе йиш яц. Из мо цу Къуръан аята хьадоаладе ший моттиг я цун. Вай масал доаладергда вай. Из Къуръан аят дий, из харца хьадоаладар, цу метташка из хьадийцар хьукам да. Вай дийца бола тӀом барий, цу Турпал Ӏалаи МуӀавията юкъе хинна хинна, цул тӀехьагӀа из тоаба МуӀавията ширк тӀакхайла, из тоаба йистер яьннай, йоккха тоаба хиннай из, эзараш нах хаппаш йистер баьннаб уж. Цар аьннад, хьал Турпал Ӏала ширк даьд, цу Турпал Ӏалаца мел болча наха ширк даьд, уж берригаш мушрикинаш ба, тхо мара бусалба нах дац, дӀакъаьстад из тоаба. ДӀакъаьстача тӀехьагӀа Ибн Ӏаббас, Ибн Ӏаббас малув, хьабрул-умма, Даьла Элчан сахьаби ва из. Укх уммата эггара воккхагӀа керта вола Ӏалам саг, из Ибн Ӏаббас Турпал Ӏалага ваха, цар царна къувсаргдар цар аьннад цунга, Ибн Ӏаббаса. Цар бакъдар дӀабелгалдаьд аз, аьнначул тӀехьагӀа, цига ваха-ваха, Ибн Ӏаббасас, хьажал, оаш хьадоаладаь Къуръан аят дий, нийса дацар. Из доаладеш метташка доаладаь дацар вай, дуккха далилаш хьакхувлаш, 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 йоккха тоаба царна хьакъоастаяьй Ибн Ӏаббасас. ТӀаккха цига чу, хӀанз истола тӀа, из хьакхийла дола Къуръан аяташ нийса доацилга, из доаладеш метташка доаладаь доацилга дӀабелгалдаьдар, но сога дӀакхийттанзар йоах. Цул тӀехьагӀа цу йоккхача тоабах, Турпал-Ӏаьла волча заман чу хинна йоккхача тоабанах, йоккха тоаба хьакъаьста-къаьста, цхьа эзар саг мара ца вусаш, из масала боккха пайда баьб Ибн Ӏаббасагара, цо далилаш, доказательстваш хьайоалаяь, из моттиг цо юрай. Уж эзар саг шийна чу юха ца баьлча, Турпал-Ӏаьла царна тӀом баь, уж боабаьб, цхьа итт саг мара царна ца вусаш йоах. Хьажал, тхьовра вай ма аллара, цу хана Ӏа дулдандар дола цӀий я, хӀанз вай заман кхаьча Ӏоухаш да, къемат ди даллалца Ӏоухаргдолаш да, фу бахьан долаш? Къуръан аят харцахьа кхетадаь, доаладе йиш йоацача метташка харцахьа хьадоаладар бахьан долаш да. ТӀаккха хьажал, цу истола дийцар, цу истола фу дийцар аьнначул тӀехьагӀа, цига уж Ӏоховшара бахьан фуд аьлча, вай мехка барт хургболаш. Вай мехка моллагӀа волча бусалба сага, бусалба сага дӀатӀаваха, «Ассаламу Ӏалайкум, ва Ӏалайкум салам» аьнна, салам дала маьрша хургволаш. МоллагӀа цхьа хьалваьннача тӀа вож тӀехьа ваха маьрша хургволаш, хьал иштта из бала болаш Ӏохайшад яхаш дийцар цу истола. Нагахьа санна иштта бала бале нагахьа санна. Хьажал, иштта нигат дале нагахьа санна, цул ахта хьа дийша йолаш хӀама дац. Из ширк яхаш дола дарж дий, цу ширк яха дарж да нагахьа санна, цхьа дарж АллахӀ воале саг, из хьарам даь дарж АллахӀ воале нагахьа санна, бусалба нах маьрша ба. ХӀана аьлча, моллагӀа хӀама деш вола саг вий, из хӀама деш вале, хьарам хӀама деш вале, вай бусалба воша ва из. Нагахьа санна, оапаш бувцаш вола саг, из оапаш бувцар хьарам дале, вай бусалба воша ва из. ТӀаккха хьажал, цу тӀа истола аьлар, ай, шоана юкъе аьлар, шоана юкъе, из суннат да яхаш комментарий нах ма бий аьнна. Ай, шоана юкъе бахташ болаш ба уж, боккха имамаш ба уж. Царех цаӀ малав аьнначул тӀехьагӀа, ал-имаму Такъиюддин Абул-Хьасан Субки ва. Хьал ер Такъиюддин Субки воккха имам ва ер. Цо жай да «شفاء السقام في زيارة خير الأنام» яха жай да цун. А цу жай тӀа йоах цунна. Цу жай тӀа цо йоах: اعلم, хьона дӀахала йоах цунна, أنه يجوز ويحسن التوسل والاستغاثة والتشفع بالنبي صلى الله عليه وسلم إلى ربه سبحانه وتعالى. Цо йоах, хьона дӀахала, мегаргда хьона, йоах цунна. Суннат да хьона, къаметтара, йоах цо, тавассул бари, истигӀасат яхар орцах декаре ма. ТӀаккха йоах цо: وجواز ذلك وحسنه من الأمور المعلومة لكل ذي دين. Из мегаргда хилари, из суннат хилари, цхьа кӀезига бола Ӏилма долча сага белгалду хьона из, йоах имам Такъиюддин Субкичо. Но укхо суннат да яхар дукха болча Ӏаламнаха джаиз, мегаргда аьнна, хьарам да аьнна аьннараш ба, ширк да аьнна аьннараш, а истола баккха яц. Эггара ийрча болаш бола никъ ба из. Нагахьа санна цо яхача тайпане салам дала, ламаза тӀехьа ваха, бусалба наха цхьабарт хургболаш нагахьа санна, бала бале, бала болаш вале нагахьа санна, цхьа даш АллахӀ воалл мара везац. Вай из джаиз да аьнна ала хац, из суннат да аьнна ала хац, из хьарам да дарж хьакъ вале нагахьа санна, бусалба нах маьрша ба. Хьал, тхьовра вай ма аллара, вай цу овлияшка, е пайхамарашка, е малейкашка кхайкаяь ца вай. Е Даьлага ма кхайкаяь ца вай. Но кхайкаш бараш бий, царна ширк тӀа ма дехкаяь вай. Из ширк тӀа дехкаш бола саг вий, хьажал, ярлык, ширк яха ярлык просто так кхаьча вожац из. Тахан нагахьа санна минбара тӀара ширк даьд аьнна цо кхайкарал вай нагахьа санна, кхоана а из бараш мушрикинаш ба аьнна да. Лом юха обратно цу минбара тӀара вайна хьахозаргда, уж мушрикинаш ба, цар цӀий хьанал да аьнна. ХӀана аьлча мушрикинаш цӀий хьанал да аьнна, вайна хьахозаргда. Цул тӀехьагӀа, валлахӀи, цул тӀехьагӀа цхьаккха тайпара дий, хувцалургдоацаш дий, цхьаккха тайпара исправить де йиш йоацаш фитнат дий, из фитнат дикъе да бусалба нах. Ва из кхеташ хила деза вайна. Из кхеташ хила деза, хӀана аьлча геттара чӀоагӀа кхийна хӀама да из. Из ширк дий, из ширк дий ярлык просто так кхаьча кхаьчац из. Даьла Элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам, ше дӀакхалхалехь, кӀира хьалха: «لا أخاف عليكم الشرك». Оаш ширк дара со тӀехьа со кхераш вац шоана аьнначул тӀехьагӀа, из ширк да яхаш болча наха геттара чӀоагӀа цецвоал со, тӀатовжа Ӏаламнах денна хилча, тӀатовжа Элчан хьадисаш хилча, Элчан хьадисаш хилча. Хьал, е Элчан хьадисаш хьадаьхка децаре, ва вай а дар, АллахӀа кхайка мегаргбац а дар вай дий. Но Элчан хьадисаш хьадахкар бахьан долаш, Ӏаламнаха укх маӀан вайна хьадалар, хӀанз вай кхетадеш тайпара хьадалар бахьан долаш, вай фу яхар, нагахьа санна Даьла пурамца саг, овлия вале овлия, малейк дале малейк, пайхамар вале пайхамар, орцах воагӀаргва нигат долаш, кхайкаш вола саг цхьа Ӏаламнах лерхӀам тӀа сайца да вайна. ТӀаккха цхьа хӀама дар цига, вай белгалде дезаш. Вай белгалде цхьа иштта долга цхьа хӀама хаьттар. Нагахьа санна кхера хьоабар. Даьлера пурамца цу кхерагара оаш деха мегаргдий аьнна хьоадар цига. Хьажал, чу хьаькъал долаш вола саг вий, чу хьаькъал долаш вола саг кхерагара оаш дехаш воалларгвац. Хьал из хаттар дарий, из хаттар провокационни хаттар дар из. Шийна тӀа провокаци йолаш, фитна доажа мегаргдолаш долаш хаттар дола хаттар дар из. Хьажал, цул тӀехьа фитна даьржа даьржа цунна. ХӀана аьлча, цул тӀехьа дукха да интернет чу роликаш бӀаргавайнаб. Мишта, кхера, адаме сурте болаш бола кхера Ӏочуоттабеш, укх кхерашта Ӏибадат деш ба ераш, укх кхерашта Ӏибадат де могаргдац ала яхаш, уж роликаш дӀа-хьа кхувсаш, геттара бакъ фитнат да из. Цхьан саго аьннадац кхера Ӏибадат де мегаргда аьнна. Хьал цу кхерагара хӀама деха мегаргда аьнна цхьан саго аьннадац. Но кхетаде дезар фуд аьнна аьлча тӀехьагӀа, Даьлера пурамца цу кхерага зе, пайда хургбий аьнна аьлча тӀехьагӀа, валлахӀи, хургба. Нагахьа санна из хургбац яхаш вола саг вий, Даьлера пурамца из дӀатӀакхаьчар дарий, из дӀатӀакхаьчача шийна наоборот, шийна наоборот геттара чӀоагӀа кхераме къамаьл дар цо дӀатӀакхаьчар. Даьлера пурамца нагахьа санна хьай хьахила йиш йоацаш цхьа хӀама дац. Даьлера пурамца хьахила йиш йоацаш цхьа хӀама дац, из дар кхераме бац из. ТӀаккха вайна цу дукха масалаш доаладергда. Хьажал, вай укх маьждиге дукха дийцад. Имам Бухари, Муслим хьадис да. Даьла Элча, Ӏалайхи ссалату вассалам, Макка цхьа кхера бар, Даьла Элча Ӏалайхи волаш хинна: «Ассаламу Ӏалайка, я РасулаллахӀ», Даьла Элчанга салам денна цу кхеро. Даьлера пурамца. Даьла Элча асхьабашта Ухьуд лоам хьаваьннача хана, Ухьуд лоам ийгаб Даьлера пурамца. Даьлера пурамца ийгаб из. Цу истола хьоадар из да. Гаьна. Да, Даьла Элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам, цхьа саг иман дилла аьннача тӀехьа, шахӀид, тешаш вий хьа яхача аьннача тӀехьагӀа, Даьла Элча, Ӏалайхи ссалам, гаьна дӀакхайкав. Из гаьна лаьтта оахоахаш хьаена, ена шахӀадат доаладаьд цо, Даьла Элча из пайхамар хилар белгалдеш да. ТӀаккха Даьла Элчано из Даьлах дӀакхайкаш ширк даьд цо. Кхераме къамаьл ма дий из. Цул совгӀа цӀена долаш хьадис доагӀа, цӀена долаш сахьихь достоверный хьадис доагӀа, Даьла Элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам, тӀехьарча заман чухь бусалба нахи жугтий тӀом бергба. Хьал бусалба нахи жугташта юкъе тӀом оттаргба. ТӀаккха Элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам, хьал цхьа гаьна, цхьа кхера юсаргьяц шоана, цхьа кхера бусаргбац шоана, аьннад Элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам, цо оалаш: «يا مسلم, ва бусалба саг, تعال, хьавола, هذا اليهودي فاقتله, хьавола, хьа ер ва жугти, дӀаве», аьнна цо оалаш, цхьа кхера, цхьа гаьна юсаргьяц, аьннад Элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам. А из кхераме бац. Хьажал, Даьла Элчано пайхамарал кхайкадаьча тӀехьагӀа, из пайхамарал кхайкаде вувгӀанча тӀехьагӀа, цу Маккара кераста наха Даьла Элчанга: «Хьо пайхамар вале нагахьа санна, белгало бӀаргайта», аьнна. А малагӀа белгало еза шоана, аьнна, Элчано аьннача тӀехьагӀа, из бутт боаккхийта хьона, аьнна, кераста наха. Даьла Элчано, Ӏалайхи ссалам, бутт боаккхийта. Дала Къуръан чу соцадаьд, Элчан хьадисага соцадаьд, цӀена къамаьл ма дий из. Даьла пурамца бутт баьттаб, бутт баьттаб дӀа-хьа вахаб. Из мо тамашийна хӀамаш дий, геттара чӀоагӀа цхьа гӀариб дола тамашийна хӀамаш дий, уж вайна юкъе дийна фитна долаш Къуръан тӀа къахьийгад цо дийна. Эггара тӀехьа масал доаладу вай. Хьажал, Муса пайхамар волча заман чухь. Муса пайхамар волча заман чухь бану Исраил, жугташа, цу Муса пайхамара оттараш хиннай. Цу Муса пайхамара цу жугташа яхад, тӀехкар ваха дий, Ӏайба долаш ва из яхад. Даим оттараш хиннай Муса пайхамара, тӀехкар ваха, Ӏайба да ва яхаш. ТӀаккха из ӀотӀаӀанор духьа, хьажал, ӀотӀаӀанор духьа Муса пайхамара цхьан дийнахьа тӀера барт Ӏодаьккха, лувча Ӏочувенав хача. Кхера тӀаккха из дахча, из барт Ӏочувенав. Хьажал, из Муса пайхамара цӀенор духьа, из Муса пайхамара Ӏайба доацилга, цу жугташа гучадаккха да из кхера, из барт ийца бадар. Из кхера барт ийца бадача тӀехьагӀа Муса пайхамар хьаалавала везаш хиннав, из хьаалаваьннача тӀехьагӀа, ва тӀехкар ваха йолча моттиге цар жугташа бӀаргадайна цига Ӏайба доацилга. ХӀаьта цу кхеро, цу кхеро цун оттар йига йоацаш, из хӀама гучадаьккхад цо дийна. ТӀаккха из мо дола хӀамаш дий дукха да. Веза хинна волча Дала вай Ӏакъидат нийсдолда. Веза хинна волча Дала вай Ӏибадат нийсдолда. Веза хинна волча Дала вай барт цӀагӀа болба. Веза хинна волча Дала бусалба къомах бусалба сага: «Ассаламу Ӏалайкум, ва Ӏалайкум салам», аьнна, ала маьрша хилва. Веза хинна волча Дала бусалба къомах бусалба сага ламаза хьалхашка вожо тӀехьа отта маьрша хилва. Маьрша хилва нагахьа санна, уж мо долаш дола бидӀаташ, уж мо долаш дола кхераме долаш дола бусалба наха юкъе хила хӀамаш, юкъе вай ца доалийте, хьа вай бусалба нах дий, вай да из юкъе даха йиш йоацар дела. Дала дикача хӀаман тӀа нийсдолда вай. أجارني الله تعالى وإياكم من عذاب أليم، وغفر الله لي ولكم وهو الغفور الرحيم.